Kali sıxanımon hestin ki, tolışi zıvonədə vey əvon muzakirə kardə bedən. Pidəmone çəvon həxədən ıştə fikron şımə bıvotım. Çe ya çı, dorod ya səlom, tolış ya toloş, bə ya bıə. Pidəmone qılə bə qılə bino bıkəmon, çe ya çı, ümumiyyətlə çı bino bıkəmon. Bı məno şımə ıştən zındəyon ki, çəmə ç dı ç həxədə qılə dərsədən bı həxədə çəmə dərsədə qılə bı həxədəmon qəp jə. Ümumiyyətlə, vote lozime ki, tolışiyədə, məsələn, ım məsəlon jıqo bıvotəm, yəni ki, e-ku bə ı, vey sıxanonədə e-ku bə ı ovaştə hərfon. Tam ki vey sıxanon az peydo kardəm, vote bəzınemon, məsələn, tam ki tolış bıvotəm. Tolış ya tolış. Məsələn, ironıjon taleş votdən. E. Əmma əvon çiç kardə? E-mon ı kardə. Talışmon kardə. Yəni tolışmon kardə. E-ku bə ı ovaştəmon. Və yaxud, məsələn, tam ki bıkən fer. Əmma voteşe varde, sıxan, dəqiq dişiyə varde. Əmma çi kardə? Və kardəmon vardışe. Karde, kardışe. I. Əmma e-ku bə ı ovaştəmon. Çəməku be d, d bə kardəmone d. Dt, sə tələffuzi dt. Ç bə kardəmone ç. Yəni ım qılə tolışi zıvoniku ım qılə ğayde. Konca əmə e hese, əmə e dı ı votedəmon. Və ım ənədə bə ki çəmə zıvonədə bə norm ovaştə. E-on qədə-qədə bə ı ovaştındəmon. Yəni ım qılə norme çəmə zıvonədə. Əve, məsələn, mınən de rozim ki, əmə dərs kitobədə mınən jəqo nıvıştə ki, məsələn, nakazan ç nıvıştəbim. Ancaq çəy diyə kardəmone ki, məsələn, bıdəm ki, tolışiyədə hese, məsələn, bıdəm ki, ıştı dustiku çı xəbə? Jəqoye, bıdəm ıştı dustiku çı xəbə? Iştı dustiku çı xəbədə çı coye. Əve, çı Həsəni zoə, ım coye. Çı Həsəni zoə, ım çı hol paradigmaye, yəni çı hol navsıxani, bə tırki yer ya holi umjumeydə navsıxane. Çı. Dorod ya səlom. Ha, dorod, səlom sıxanən jıqoy ki, ım sati votım ya, yəni kom roste, heç kəs vote əzıni. Bəro ki, dorod çı kanə tolışi ya yaxud da omə çı pəhləviku, ım pəhləviyədə, sanskritədə dorode. Səlom isə çı ərəbi sıxane. Səlom okodədəmon, səlom, yəni ancaq ərəbiku niye, yəni, və yaxud da hami samiyonədə, məsələn, yəhudiyonən şəlom votdən, səlom votdən. Yəni eyni sıxane. Yəni, amma, yəni kom sıxani okodə, ijənə variante. Muəyyən dövrədə varde. Kom bəyəndı, əgər insonon, tolışon fikir bıkən ki, dorod okodə bə lozime, şımə, şımə internetədə, saytonədə, kitobonədə dorod bənıvışteyon, zıvonşınoson bə dəğətin dorod bənıvışteyon, bəvotın ki, ım dorode. Ne, şımə hejo səlom bənıvışteyon, səlom, azən fakt çiçe, səlome, əvəzən qeyd bıkəm. Yəni ımi, ım varianton be normale, zıvonədə jıqo varianton be, zıvonədə ım paralelon şedən. Yəni mıddət bəpeştə çəvonədə iqlə bəmande, iqlə arxaik bəbe. Yəni ım normal prosesi zıvonədə şedə, sə, yəni ki, dorod oxonə i-dı sorədə çəmə tolışon okododən, ım hələ bə zıvon oməni. Yəni bə zıvon kisə vote əzıni ım səhve, ya ım roste, ım çiçe, ım zıvonədə şə prosese. Və bəzıne ki, ımi tolışon 100 sor bədqə, 50 sor bədqə, ümumiyyətlə səlomi nardon, hejo dorod bənıvışton. Im, yəni zıvonədə şə prosesi be bəzıne, çiç bəbe, zıvonşınoson əy qeyd bıkən, çımi komi rost be, komi səhv be, yəni zıvonşınosi vote əzınim, yəni bənə vote əzınim ki, komi səhv be. Bəro ki, qılə har deynədən okodoə bedə, har deynədən insonon əsas çiçe, bı zıvonədə ıştəni ifadə karde, pidə tı bıvotım, yəni, çı inqilisi sıxanon 80 faiz, əsasən çı fransızışon peqətə. 80 faiz çı co zıvonədəşon peqətə, amma ingilis bəştə heç vaxt bəştə arzındəni ki, az co kəs sıxan nıkodən. Əsas çiçe, ıştəni ifadə karde zındən. Zıvoni, çəmə kardəm, ay, zıvon dastəşe, ay, çı bızınım, sıxan nıbe, əmə çəmə tolışi məhv bəbe bəşe. Heç vaxt əşe bidəni. Zıvoni oqətdə çı qrammatik sistem. Qrammatika bışo zıvon dastəşe. Zıvon dı co sıxanən, fəqət 100% co kəs sıxaniyən ıştə zıvoni oqəte bedən. Iştə zıvon bəmande. Sıxanon həmə deqiş bıkən, yəni ıştə zıvon mande. Bəbe ki, sıxan zıvoni əsas ni, əsas çı qrammatika, çı qrammatik ofəyomene. Yəni, bında be qrammatika ləğv be, zıvon qin bedə. Qrammatika çanə hese, ə zıvon ıştə vırədə mande.